Uni gimin, je party-koba an·ching rikbo, an·chingni dongimin democracy-ni niamo pangchake, party-na skang, jatna aro a·songna chanchiani dal·bata. Uni giminsa, the nation first, the country first ine agana. A·song skang, jat skangna, jatna aro a·songna ineha ia political party-kode rika. Ia political party-ko rikna ine mina a·song sichipangkoba nigake dongjawa. Uni gimin anga ia an·chingni party gitchamo dongrikgiparangna, Indian National Congress-o dongrikgiparangna agana sikenga. Ia da·alo Dr. Mukul Indian National Congress-o donggipa saksa leader-chim. Indiba da·alo gipin gital party-ko ia A·chik a·songo aro Meghalaya-o ja·dilsoatna gita na·simang baksa ku·monganiko dakenga. Mai miksonga? An·tangnama? Ma ia Trinamool Congress-na mangmang? Ia Trinamool Congress-chi aro an·chingni ku·mongachi, an·ching jatna kam ka·gen. An·ching a·songko rikgen. Unasa. Da·alo mitam Congress, Indian National Congress-o dongrikgiparang aganenga. Ia Congress, skangba Chenggripha salgi Congress-ko wate katanga. Congress-de bon·jadi, katanggiparangha bon·area ine agana. Manderang party-ko rikako altue nikgiparang donga. Songo nokoba, basakoba adasani jigrikako knachongmot donga anga. A·palchi do gisik gamagrim matchumoe mina a·gil gamna re·anggipa, salang walang kam ka·gipa game ge·chakgiparangni noktangni dedra. Ba·ramaoni saksa saoba dongani cha·ode iko ka·o nangbea. Chinga hen hen kam ka·onga iade alsiana agreahaia ine noktango ba·ramarang jigrika. Apsan daken ia party-ba ong·a. Party-ba dongani cha·giparangde aidaha. A·bachi kam ka·na re·anggipade banoba gol bubagen, banoba matchakbagen, indake ia party-ko rika. Dongari noko dongarigipade golba bujawa, matchakakoba nikjawa, jak pappolakoba nikjawa. Jakrangan so·ome dongnoa, ja·aba so·ome dongnoa. Oe. Uni gimin ripengrang, ia party-ko rikaniba indake ong·a. Da·ode, skango Chenggripha salgini Congress-ko wate gital party-ko riko. Dongrikgiparangoni gipinrang do·o mara sia gita sitokama sitokja aganrok. Party-ko riktaie ja·dilsoatna kam ka·gipa na·simangni mikkango da·o chadenge aganenga, uni gimin ramram ong·ja. Indiba uko rikani ja·mano dingtangmancha ia party-o dongarigiparang, dongari cha·giparang, dongrikjok chinga kam neng·e neng·e ka·giparang, ong·jongahajok ine ia gital party-ko rika. Rikenga, na·simang baksa ku·monganiko dakenga. Uni gimin, da·alo ia party-ko rikenga inode da·sio agangimin gita, ia party-chi an·ching, ia party-ko an·ching mal·am gita, sepi gita, danil gita jakkalgen. A·songna aro jatna, iaha miksongani. Atti matjajok inode attikoba an·ching niaha, aia, atti matjajok inode. Ia atti matgijagipachi kam ka·ode jakka tapolaigen, kam ong·jawa. Uni gimin iko anga seng·sote aganenga. Dokba dale chanchirimbo iko. Da·o anga dokba dale aganode gipin kattarangko anga agana somoi ong·jawa. Chu·ongjok. Uni gimin ripengrang, da·sio angjongni agana gita, MLA chakatenga, no ma·na chakatenga. Ia Dr. Mukul Sangma, anga na·simangni nikrikgiparang donga donga. Aiwa Jikjako Public Health Center ingipao Jawani doctor-rang, ia Jawani inona posting on·atgipa Ibana dongja, doctor dongja mitingo anga Ibaimna kam ka·ane. Jikjako, angni Jikjako Medical and Health Officer ong·e kam ka·na Ibana skang. Baitaba bilsi doctor dongja. Angna skang Dr. Ghosh dongachim. Uni ja·mano baitaba bilsi doctor dongja, biko transfer ka·atani ja·mano Shillongchi. Anga i·bae iano kam ka·a. Iano kam ka·na posting on·atmitingo anga officer-rangchi ange, director-rangchi ange, secretary-rangchi ange aganjok. Angade Songadamchi iange kam ka·na sikenga ine aganjok. Bano posting on·atgen ine sing·a. Songadamchi. Badia Songadamo aia. Jikjakko aganjok. Da·ode ja·mano angna director aganata. Nang·ni ubiti nang·kode Turaoba dona aganode, ine. Ia angni ubitide bilongen bil gnange sason ka·giparangni dol hajuko namo, aira marak sagi. Chawa re·gipako si Turao dongmatna skango beba. Demechikgipani sambao. Chawari gital hajuko namo. Indake muskil ong·jok. Ja·mano anga aganjok. Aha, aha, Songadamchi angna mongaha. Mana i·bae anga Jikjakona. Doctor dongjana i·ba. Anga ian doctor poraigiparangkoba aganenga. Nong doctor poraigiparang mana poraionga? Sani tangkachi poraionga, ia government-ni quota poraigipade. Government tangka on·e poraiatonga, doctor dongjana. Doctor pass ka·jiko Songadam Nokadamchi angerana. Kangal dukkirangna kam ka·ongkan. Dangpike on·ongkan, sagiparangko sanongkan ia watata. Ia government quota dongjode angaba doctor, Mukul Sangmaba doctor ong·jawachim. Uni gimin ia sani tangkachi angko poraiata? Public-ni tangkachi angko poraiata. Uni gimin anga public-na kam ka·na ine Jikjako i·ba. Doctor ka·mitingoba iko dakongkoane. Songadamo atchigipa anga aia. Sagipa jonggipako basakoba nikani ja·mano, "Aiao, doctor sir angna nangnohade," ine skangde doctor inchikon, "Aiao, doctor-chi ra·angade ramram katta ong·jajok," ine chanchia. Anga an·tangba chanchia. Ramram ong·jaia. Tangka bang·e nangnok ine chanchiaha. Ampatio doctor dongjajokna skang angni chonmitingode. Uni gimin indakgipa salrangko chinga nikbajok, chagrongbajok. Manderang mai dake doctor-chi ra·angode, hospital-chi ra·angode, Turachi ra·angode, sa namgenna nomangba ra·anggija. Aiao, amsokjanoha tangka paisa dongjani. Ka·sagimin, pagipa ma·gipako ka·sagimin dedrangkoba, sako jomako nigake donga gitaba daka, tangka paisana amsokjanoni chanchi. Ia indakgipa salrangko an·ching nikjok. Skul poraio, lekka man·gipaba bon·chong dika. Poraijajokni, dakchakna man·jajok. Ia kattarang, ia indakgipa a·songni, indakgipa a·songo atchigiparang iarang. Na·simangni mikkango chadenggipa. Ia angjong, Winner. Ia angni jonggipa Jenit. Bano poraia? Salmanpara skuloha poraia. Baba sagiko Salmanparao master ka·na. Salmanpara jolni miaparang. Ia angni agana. Aiao, selfie-pa. Chingni skulde obostan dongjajok. Na·a alam alam nang·oha chade ka·dongarongjok. Golpo mitingko knarikane. Miapa me·chikmarang golpode maming tamang ama knatmaha. Ma·rangko golpongai nimna. Knarika. Eno Salmanparacha skul ka·ao. An·tangni skulni result-ko namatna chengode board examination-gipa donga. Board examination-o skulrang result namode teacher-rangba rasong man·a, kusi ong·a. Ma·aparangba songni nokni manderangba kusi ong·a, rasong cha. Ampati skulo chingni poraimitingo apsan dake teacher-rang nambea, betonde bang·ja. Indiba kakket ong·e kam ka·a. Kakket ong·e kam ka·a, beton bang·e man·jaoba. Beton regular man·jaoba kakket ong·e kam ka·a. Janggi tangna, an·tangtangna neng·nikani dongba jatna ka·sagiparangni kam ka·a. Anga iko nikrikjok. Angaba Ampatio poraia, ME skuloba, high skuloba. Topper-ha chingade. Angaba topper-ha, Meghalaya Board of School Education-gipa, 10 top-gipa pass ka·giparang. Ia angjong sakgniba topper-ha, ramram ong·gijaha. Lekka man·a rararaia. Oi, lekka man·en doctor-ba ong·a. Indiba, ia an·tangnahan doctor poraia ong·ama. Uni giminsa da·ode da·iso angjongni aganata. Ia Ampati area-ko galchipe donama donja? Ambeng area gimikko galchipe donama donja? Angni atchiaoni Ampati songchina do. Da·sio angjongni agana gita Ampati songona iango. Wachiode juta ganna man·jane. Sandal-ba ganna man·ja. Sandal gane pide, sandal-kon ra·dona man·jajokha, kg 5-rang ong·aijok ga·astapgipani a·selan. Indakgipako nika. Uni gimin ia ramarang, jal·angrang, gimik nanganirang, hospital-rang, development-ni rengsi dongja, nikja. Chako matnanggen, matnangjana an·chingde. Maina an·chingna dongimin niamo pangchake, democracy pangchake. Jawa namjaode, na·a dakbo, nang·naba bil donga, ingipa donga. Jeba MLA chakatna man·aha. Ini gimin anga MLA chakata. MLA chakata. Angni MLA man·ani ja·mano ia jikjakona anga iba angni apsan kam ka·gipa hospital ka·giparangko grong. Ino, ja gronggipgiparang, staff-rang aro gipin, ia jikjak area-ni manderang angna agana. Sir, chinga kusi ong·jok nang·ni MLA man·ana. Sir, mingsa mangmangko dakchengbone inina. Maiko? Ia ramako, nimna agana. Ampati ramako. Anga doktor ka·batenga iko nika. Angni sagipa, saoba sagipako sanode, an·chi on·na nangona inode ia jikjakode an·chi on·na man·ja, blood bank dongja. Turachi watepjok inode, watepna nangona inode, Grapari on·arijok. Ayo, chingade rangna man·jano ine. Eno basakobade, choligiparangde range ninano, iba pil·ari angonan. Ayo, gari man·jaengare, doktor, chingade, taxi-ba i·bajaha, am·oba i·bajaha, Baroni inode, Ampatini injokode taxi-ba Turani taxi i·jajok. Ai, Ampatichode i·ja, rama namja, nimna. Indakgimin dakja, ma·gimin pagiparang, angna skang atchigiparang, aganrimbo dedrangna. Taxi mangmangba Ampationa i·baja. Sagipa donggipako rangna mangmangba. Angni gari kenta, doktorni gari kenta dongaming. Nokking gipokgipa. Chengo Family Welfare Program-ni on·gipaha iaba. Iko tarikni nangaba mechanic dakpile expert ong·pilajok. Gari tarina changan. Igipa gario anga an·tang salangna nangaia sagiparangko. Indakgipa salrangko nika. Uni giminsa democracy on·gimin bilko jakkalna nemna. Anga an·tangba MLA chakatna chanchimna MLA chakatjok, manderang seokjok, changanjin seoka, chakata rikit man·jok. Indin man·ongama ia? Indin man·ongama MLA-koa, kam ka·eha man·ongaba, manderang namnikeha ponongaba? Ian anga mitamrangna aganonga. Mitamrang da·ode an·chingni meeting-rango aganako knani ja·mano gimikan apsanare nibo grua. Nong nibo uanode ua social media-rango segipako gimikan apsanare namjarara ni. Namjarara ong·ode nong MLA chakatbo. Anggita dake. Anga jedake doktorko watemna MLA chakata, nongba chakatbo, namgipa manderangko namia. Unasa ia party-ko rikenga. Gimikan ibarimbo, jatna a·songna ka·sagipade, jawana batgipa ong·katna nanggen. Jawana batgipa kakket ong·gipa ong·katna nanggen. Uko chanchie manderang bang·a changon gipinkoba gitalko seoke niongaba. Da·sio angdong aganatenga. Ia Chief Minister-ko, gital government-ko rikbo. Iko saniba depante ong·ana seokani agana indake ong·ja. Ikoba correct ka·atna. BJP-ni agent ong·ana seoka. Sida sidi aganatenga. Oe, da·o ong·enggipa Chief Minister-rangko manderang seokama? MLA chima biara. MLA ong·jaba. MLA ong·ja, MP haming. Sawa seoka, Delhi-oni manderang ibaimna, BJP-ni leader-rang ibaimna, bikon Chief Minister songna nanggeni songdrake donangama donangja. Uni ja·manosa MLA chakataba. Uni gimin ripengrang, da·o dongenggipa government-ko, da·o dongenggipa Chief Minister-ko, Chief Minister songgipade a·songni manderang ong·ja, Delhi-ni BJP-ni leader-rang, Assam-ni BJP-ni leader-rang. Uni giminsa da·alo mai ong·enga ia a·song gimikni situation-ko niatko apsan dake. Naksisike donna man·gipako donjok. Delhi-ni BJP leader-rang, Delhi-ni BJP government Doctor Mukulkode naksisikna man·ja. Angade matchu ong·ja. Uni gimin da·alo naksisikemna mai ong·enga a·songo. Angni Chief Minister ong·atengo. Skanggipa mai ong·ana, skanggipa jagni ong·aren. Hai ua Assam border-o Langpio gulmaloba. Kajia ong·a. Border-ni gimin chengoni Assamrang ding·du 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 dake kajia ong·ako. Border-o donggiparangde namen iko chake i·baengjok. Matgrik gita border-o donge indakoba uarang chaksoenga an·chingni manderang. Sorkarini gita dakchakaniko man·ja border-o donggiparang, Assam Meghalaya border-o donggiparang. Jensalo Langpio kajia ong·aha ino an·chingni manderang Assamni sipairangni gulichi saksku sia. Uni ja·mano anga Langpiochi i·ange nioara Langpio police station skango donggipa dongachimna. Anga jensalo Langpiochi i·angjok, Assam aro Meghalaya border-o kajia ong·a angni chipisarongo, 2010-ni kattako aganengane angni chipisarong chengo. Uno mande siaha, Assamni police-rangni gulichi. Uno an·chingni manderang keneng dongenga, mikkang bimangko nion kengipako aiaiaba. Ini ja·mano anga an·chingni officer-rangming golpoemna sing·jok. Ino security-na arrangement-ko maiko daka? Indita bilsioni ino Assam Meghalaya border-o kajia ong·enga. An·chingni manderang sinjetaniko man·enga, inode bisongna security on·gipara sawa? Police-rangba. Police station dongachim Langpio. Ia 1989, ia Langpio Meghalayani police outpost donggipako ra·galangaha ine agananga. Aiao. An·chingni manderang Assam border-o sinjetaniko man·mitingon police outpost donggipakoba ra·galemna Assamni police outpost-koba donchakata. Uno maiko daka? Doctor Mukulni government. Uno denende anga unon order on·jok, knalo executive order on·gen, ino an·chingni police outpost-ko ino dontaibo. Aro police strength-ko bariatborimna. Donjok, da·ona kaming donge. Security-ko on·enga. Uni ja·mano ia border, Assam border baksa ia pangna jolna kajia ong·gipako matchotatna. Irinaha nang·ni ichabak angni, ichabak angni a·kam rikgisa gulmal ong·enga. Border sima arini gimin. Ia sima arini gimin gulmal ong·ora an·ching iako maidake namatronga? A·king bolgnini gita sima ari maiba ka·e gulmal ong·ode maiko daka? Okama dolgniko, okamani ja·mano a·kingni sima ari chengoni dip songgiminrangko niamanija. Uko nian baksana map-ko niamanija. Ia map-a basako salgipa map? Uni gimin ia Meghalayako aro Assamko, Assamoniko Meghalayako gital state on·ani ja·mano ia sima ariko salna nanga. Ino salmitingo ong·gija salanaha Meghalayara ra·chakjaemina ia border-na kajia ong·e Assamara a·kangjaenga, an·ching Meghalayara nongnide ong·ja, iade a·king gurini ning·oha, Sixth Schedule area-ha. Ia Sixth Schedule area-o gakgipade Meghalayani a·kang. Uni gimin angni government dongmitingo anga gimik map-rangko am·jok, chengo British-ni chasongo 1876-oni a·bachenggiparang donga notification. 1911, 1912, ia gimik notification lekkarangko, map-rangko, dolilrangko am·aha, chimongaha, chimongani ja·mano ia dongimin map-rangko mesoke, ia map donga, 1911, 1912-o salgipa map donga. Ia map-ko nirimbo ine Assamna on·jok. Ia map-an sakki inemna. Ia map-kode gital salna man·ja. Salgitikna man·ja. Nong da·alo a·king pangni maiba ka·e sima ari, ia a·king sambao donggipaming simana arina kajia ong·ode map-ko nigenba. Ia map-ko nong salgitikna man·gen? Chengo salgiminha, record, notification on·gipaha. Uni gimin ripengrang, ia indake on·mangiminko da·ode Assamna on·atjokna da·ison aganaba. Naksi skie donemna Assamde ra·nga rongdokai. Ma·siko ong·ahonba da·ode, ma·na anga iko aganonga. Uni giminsa da·alo indita ia songo donggipa manderang jeganenga, iade Meghalaya gakgipa maina Assamchi on·atenga inemna. Da·ode baitaba songkode A·chik song songko bate on·atna gita raksrangjok. Map dongjama? Dongana. Ikoa Doctor Mukulni salgipa ineha aganana. 1911-ode Doctor Mukulde atchikujane? 1911-ode Meghalayaba atchikuja, Assamba atchikuja, Indiaba jakgitel ong·kuja. Ino salgipa map-a. Ia map-ni sakki. An·ching a·king gurini map-rangko nirok, basako salgipa map. Chengo British-ni chasongo salgipa ong·ja, iarang map-rangara. Da·o gital salgitiko kajia ong·ama ong·ja nirok. Uni gimin, iasa kattade. Iasa kattade. Ia map-ko nina changjama? Changa. Mainan dakon dakonga. Naksi sike Assam a·metako on·etaronga. Indake dakangkugen. Da·ode, ripengrang, Citizens Amendment Act ingipa. A·chik a·songni Khasi Jaintia Hills-ni Meghalayani gimikan Citizenship Amendment Bill-ko jensalo Parliament-o ra·gatna am·engachim jegalaha, man·jawa, gipin a·songo songdonggipa manderangko India-ona rimbana niamko tarina am·ani. Gipin a·song, Bangladesh-o donggipa manderangko India-ona rimbagenna. Ia Citizenship Amendment Bill. Iko jensalo Parliament-ona ra·gatangaha. Nikrikakonba. An·chingni A·chik a·songni MP saksa mangmang donggipa. Ia an·ching Meghalayani aro North East-ni tribal-rangni jegalgipa ia niamko ra·gatchikode, gipin a·song, Bangladesh-rangoni gipin bi·sa songdong a·chakgipa manderangko bang·e ra·bajokode bano songdonggen a·chakgen sani a·kingo ine gimin. Ikode chingade jegalsoengani jegalsogipakon. Election mitingode bisongba jegalgen ine agana. Election ja·manode Delhi-chi Parliament-ode chakarijokai. Pass ka·gipao jak songemina angaba support ka·enga chingni party-ni gita. Chinga NPP ia Citizenship Amendment Bill-ko support ka·enga. Uni gimin ia Citizenship Amendment Bill Act ong·na nanggen, CAA ong·angjok. Bill-an da·ode Act ong·jok, niam ong·ajok. Nang·cha sing·ama, angcha sing·ama? Ma NPP-o donggipa pilak leader-rangming golpo chengangama? Songada nokadamo NPP-na dangdike on·giparang NPP-ni leader-rang dongaba, Citizenship Amendment Act-ko pass ka·na jak songe ra·gen an·chingba ine meeting ka·angama bisonga? Saman ka·anga? Darang mingba ka·ja, Narendra Modi-ming, Amit Shah-ming ka·emina, naksi sikemna dan, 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 bai, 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 na gita uan jak songetjok, iko anga aganenga. Uko anga aganenga. Uni gimin ripengrang, ia a·songko Meghalayako maina mandale on·a? An·chingni manderangchi, an·chingni a·dok chigani gimin jatna kakket ong·e, an·tangtangni leader-rangchi Meghalayako rikna jatna dangdike on·ani dakna man·gen, setang dongode niha iko dila. Uni gimin ia miksonganiko an·ching chu·sokatna nanggen. Hai, ua Delhi-oni dongemina an·ching namnikgijagipa niamrangko ra·gatna jak songdopanade an·ching iko dakja. Uni giminsa da·alo ia BJP-ming dakrikna, Congress-ba ku·sikchide dakrika, kamchide dakrikja. Hem hem dakrik man·chagipade ia Trinamool Congress-a. Hem hem dakrik man·chagipade. Uni gimin dakrikanode amnanga dakrikgen. Congress-o dongmitingode, amjana gipagipana ticket-an on·a. Iko aijamaia, iade amikade amjana ine uia. Ui umangba ia amjana gipana ticket on·a aro Congress-ode. Aganako ra·jaha. Uni giminsa iade amna dakgrikgipa ong·jajokade. Amjajokode marigiha jatna kam ka·najok. Jawa name dakode anga dako kusi ong·aipa indiba. Ripengrang. Noktang bang·ku dakgiparang iko aia. Ia Meghalayako tarijok an·chingni ma·a gitcham pa gitchamrang. Angna skangan MLA ong·giparang, minister ong·giparang, chief minister ong·giparang rikpajok. Chu·ongja. Chu·ongjani gimin an·tangtangba MLA chapate sorkario donge, indita bilsina ia Meghalayako rikjok. Ramarangko tarijok. Da·sio agangimin gita dingtang dingtang an·chingni ka·donge senge dongenggiparang maikoba dakna man·arok angaba inenggiparangna service donggen. Bano da·o service ong·katongani? Singbo MSc pass ka·giparangko, MA pass ka·giparangko, post graduation pass ka·emna PhD pass ka·e donggiparangko singrim. Baitasa service man·jok? Ia da·o dongenggipa government-ni somoio matric fail ong·giparang baitasa man·jok? Matric fail ong·gipa bang·batane. Anga inaha police recruitment-oba niam gital daka. Skangde minimum qualification matric nanga ine tariachim. Anga iko class 8-ona ra·onata. Maini gimin ra·onata? Matric fail ong·gipa bang·bata iarang maiko dake cha·gen? Janggi tangnade namgenba? Jikgipa jegipa kimemna nokdang ba·ko dakgenba matric fail ong·giparangba? Badia service dongaia matric fail ong·giparangna police-na agrede? Batake peon, chowkidar post ong·katenga bilsio dongja. Uni giminsa iko daka. Ikoba da·o jachangatemna, bonchi chotatemna, manderangni jakko jakko kae dona gita dake. Ia chona re·makoba dakemna, jonggipa nogipako poraiatna man·arok. Ai sabade porai matchotgijan jitongdebagiparang nokdang ba·ku dake derangko poraina man·arokni galgipa da·ona kangkang result ong·chipja. Danga dongja maina? Danga dongai. Assembly pass ka·aha budget-o. Bachiangjok ia dangarang? Bachiangjok ia dangarang? Anga an·chingni songadam nokadamo donggipa ma·gipa pagiparangna chononi nikbajok. Kangalnade danga 100-ba gamchata. Man·e chagipanade mamung ong·ja. Utke mome jira ingen, indiba an·ching dilgipanade gamchata. Okkrigipade, pringo mirong dongja, bi·sarang okomo chaken ine ma·si mirong noko dongjaode, ma·gipa pagipa, pringo sal nana skangan nokoni ong·katangemna, aia, derangko okomo dona man·jawa inemna ga·brikgen. Ni ga·brikgiparang bang·en. Uni gimin chonaba gamchata sanabade. Randirangna on·jok scheme. Randino anga changsa ia scheme-ko a·bachengmitingo. Selsela wangan dake registration ka·atmitingo. Anga iangjok. Ma·giparang ibaimna kusi ong·e angko salam ka·enga. Eno mitam salam ka·giparang anga golpojok ong·jokni nono nangni pal nangni registration ong·ama. Bi·sa gipake. Chingade man·janoano ine agana ka·ding smite dukde ong·ja. Eno anga sing·jokmaina man·janoa. Ia na·song randirangna ningkudotnamingde. Ong·ja randi ong·oba ia segipa sigiparangna on·ongana, chinggita dake. Segipa gale katemna randi ong·giparangna ma·gipa saksanade dongjana. Dayang iba registration ka·bo ine anga ka·jok. Niamko anga change ka·e inon immediately single mother-ni donjok. Widow-nani palo. Segrinode segipa gale katgiparangba man·a nanggen ine iko single mothers-ni mina. Bang·ja. Butchumarangna, budeparangna. Da·sio amjong aganenga, central government mani gimin on·a iko knariknaba nong. Central government-ni on·gipade BPL-na on·aria. BPL, BPL ingipanan. Ia mimipa chingni butchuma budepani pension mai ong·jok. Ia BPL-o dongjaemana man·jaengaro bisongde. Uni giminsa bani BPL, CPL nangja. Gimiknan on·gen inemna scheme tariabaia. BPL-ni list-ko saijaia. Name tariamaia BPL list-ko. Mani jagaparangha BPL list-o donga? Oe, nokmarang, gue baganoniko lak 20 lak 30 man·giparang BPL-o dongpila. BPL list-ko name dakja. Uni giminsa, ia BPL-na on·ara. Ia BPL asol, antugipa mittanggipa dongja ma·giparang, butchumarang ibaimna sing·oa maiko dakgen. BPL han man·aigen Delhi-ni scheme-kode. Uni gimin state-ara an·chingni scheme gital tariaba anga. Bang·en anga ina. Indiba, da·o mijang na Bakmarani saksa pagipa ibaimna account-ko mesokbanga. 2019 March jani 31-ona man·ani ja·manode dongjajok. Indake daktoka. Dinggipanade gamchata. Angna agananga ia budepa. Aya, angade ia danggachan, ia ma·gri pagri donggipa bi·sarangko alam-alam poraiatongmani aganangaha. Duk ong·jaoma, no? Ramram katta ong·ja. Da·alo ia da·al Children's Day mani, bi·sarangni sal. Bi·sarangna ma·giparangna, uni giminsa an·ching special program-ko dakna nanga. Bi·sarangko dal·atgipa, nitimgipa, pagipa salo ong·kate kam ka·na iangode ma·gipa dedrangko nitimna nanggen. Unasa, ia vulnerable group-ni agana, me·chikrang, dedrang, An·chingni chonchongipa bi·sarang. Ia chonchongipa bi·sarangko pringo miksuate, chola ba·ra ganate, uniform-ko ganate, skulchi diltokenga da·o ma·gipa pagiparang. Segrirangba dilenga. Da·ode banoba banobade government school-o napatongmana, skulkon sipe donemana. Bi·sa amai class ong·jok ine ma·giparangko mitam sing·a. Chingade skulan sipaha, sir. Skul i·jajok, bilsi 3 ong·jok ine agan. Duk ong·jamano. Ia Chokpot area-ni, aiwa South Garo Hills-ni rim rim skulko chipe donenga. Sani kam iara? Ia kamde government-ko chalaigiparangni. Skul bi·kruako tariaba government-ni kam. Nok balwa pe·ango, flood ong·mitingo, bik dake on·na nanga. Bik dake sokatna nanga. Ia government-de sokchipja. Mija balmin duriangjok, Turao nok rim rim. Nokking man·pakangan nokgri janggri mijalba ango naigapenga. Man·kuja sir ine agana. Maidake man·ja? Scheme dongjama? Ripengrang, Disaster Management Act 2005. 2005-o pass ka·jok India gimikna. Uni ja·mano state gimikni gita Disaster Management Plan ingipako angni Chief Minister ong·mitingo matchote notify ka·jok. Gimik niamko dakman·jok. Ino tangka dona. Bilsi 20 tangka ina chama. Ia tangkakode dangtapna man·ja gipin kamnade. Basakoba banggrio, basakoba flood ong·o, basakoba balmin durio. Ino jakkalnagipa, ino kosto ong·giparangna dongipa tangka aiade. Basako banggrigen an·ching agansona man·ama? Basako balmin duri sokbagen an·ching aganna man·ama? Uni gimin inade tangka dingtangmancha donga, State Disaster Response Fund ine, SDRF. Tangka bang·en dongaenga. Maina da·ona kingking an·chingni manderangni nokkingko balwa pe·angode jasa ja·manba on·ja. An·chingni manderangna donggipa tangka niam dakman·jok. Disaster Management Plan. Basakoba flood ong·gipa biapode, chi banbamitingo, banoba ma·chakna, banoba dongchakna, banoba katnapram dakgipa biaprangnaba inaba tangka donga. Ripengrang, da·alo ramana jal·angna angni somoio tangka chu·ongja. Sakkiko nibo na·song. Sakkiko nibo. Angni Chief Minister ong·na skang MLA-rangna basakoba kilometer 3, basakoba kilometer 5 kamsa on·ani, angni chasongon dike on·ama? Tangka dongjaoba anga tangka ra·bajok. Ga·brita, a·gilsak gimikchiko sandimina gipin a·songrang develop ong·giparang banoniko tangka ra·baemina an·tangni a·songko develop ka·engako sandijok. Ia ramako rikna Asian Development Bank-ni tangkako ra·ba. State government-ni tangka ong·ja. 90% grant. Ia rama banoni taribaia? Garobadaoni Daluona. Da·ode mija 2018 election-na skangde lecture on·a, dialogue sakan bilonga, Dr. Mukulde Ampachina rara dakonga. Ia ramako sawa i·onga, contract-ba i·ongade. Contract-ni ambi atchuba inon donga, Nogorpara. Skango rama diping diping dakako bisongde i·tokaria. Angade rama diping diping dakakode donjaba. Galchipgipa Ambeng area atchigipa jikona. Uni gimin, backward ong·gipa atchigipa, development-ni rengsi gimikna sokna nanggen. Shillong-ohan Turaohan ong·ja, gimikchi gipata. Mande an·seng baljokenganode mikkangrara chirongaride ong·jana ba auna nanggen, ka·rangatna nanggen. Ja·si bimarang ba ja·si bi·sa minongana, pari dakonganade an·sengjangenba. Uni gimin be·en bimang an·seng baljokenganode gimik an·sengna nanggen. A·songba develop ong·na nanggenode noksik nokkam gimikchi development-ni rengsi sokna nanggen. Uni giminsa ia ramana jal·angna PMGSY-ni scheme-rangko on·o. Tangka chu·ongja, central government-ni tangka. Black topping ka·jaha, katcha ramako taria ia skangde PMGSY. Katcha ramarangko tariama tarija PMGSY, nong skang tarigipako nikrikaba. Aiwa angni Bandorajako tario katcha ramaha PMGSY. Inigen gipin gipinrangko taria katcha rama, black topping-nade tangka chu·ongjana. Dr. Mukul maiko daka? World Bank baksa agan rike tangka ra·baha. 2011-o agreement sign ka·a. World Bank-ni tangkachi ia PMGSY ramako, wachiara kina man·gipa ramako tarina nanggen. Population chu·ongja, chu·onggijagipa area-rangnaba songbataba damko hisape on·na nanggen. Tourism-ko promote ka·na, school college i·na, hospital i·na rama gimikko nimna, bajar i·na ramako nimna, on·na nanggen nimna. Ini ja·mano ia PMGSY-ni tangkaba chu·ongjani gimin Meghalaya Integrated Transport Program ingipakoba ra·bajok anga. 2017-on approve ong·jok. Ia tangkachi da·o ramarangko tarian baksana, main road-rangko tarian baksanaba, songadam nokadamoni da·sio angni agana gita sanction i·nana, banoba dolong ge·sa namjana, banoba dolong dongjana, banoba bajal i·sotna rama nangona inggipa gimikko sandie dakna. Bajal kima i·na nangana, game ge·e cha·giparangde, an·tangni ge·e game man·gipa bostuko palna. Bajal cha·jajok inode mai ong·a, an·ching uiaba. Uni gimin ia bajalchi bostu ra·ange palna. Palna ra·ango dam dokchepe ra·ode, iko oldu langgenma songchina. Ini gimin godown-rangko on·na. Aro ia bajalchi kimachi i·na gari dongjaode, government-ni gita ia game ge·e cha·giparangna, cooperative society-ni through, farmers group-ni through, self help group-ni through, ba individual saoba iko dake cha·na ong·anode, inaba tangka on·na, gari ra·na, pickup ra·na, ia tangka donga, iarangko ra·bae on·manjok. Aro angni chasongo game ge·e cha·giparang dingtang dingtang dakchakaniko on·na nangana. Gue ge·na am·gipa chara chu·ongjaode, inaba on·na nanggenna. Wak jilna am·gipa waknol dongjaode, waknolnaba on·na. Do·nolnaba on·na. Waknolko do·nolko rikna. Aiwa job card-ni scheme baksana convergence mode-o tangka on·gipa bang·a. A·bachenggile on·jok. Aro an·chingni nokdang dakgiparangni janggi tanganio komibioba minggittam janggi tangani cholko nokdang ge·angkina on·na nangan. Mingsano pangchakode ong·jawana. Ia gimikko study ka·emna an·chingni manderangna dakchakna, government-ni gita nangode tangka baniko man·gen. Ia da·sio agangimin gita tangka sandijok. Tangka sandiemna, scheme-rangko tariemna, submit ka·jok, World Bank-niko tangka ra·bana, Japan International Cooperation Agency-giparangniko tangka ra·bana, Asian Development Bank-giparangniko tangka ra·bana, submit ka·taiemna, scheme-rangko ra·bae on·jok. Jak sokaon, aki on·bojok ine officer-rangna aganjok, tangka hajal hajal crore, ritchahan ong·ja. Livelihood, sustainable livelihood ine agana. Ia Basin Development Program ingipako anga a·bachenggile, ia Basin Development Program-ni through ia tangkarangko ra·bae on·aha. Integrated Basin Development and Livelihood Promotion Program ingipako. Ini meaning-ara maina? To build entrepreneurship and sustainable livelihood by building partnership ine agana. Na·ming angming, government partner gita, baju ripeng dakemna, janggi tangani cholko dakkan inemna, partnership-ko, ripeng dakaniko ja·dilsoatna miksonge tarigipa scheme haide, subsidy-ni mingani pal, anga ikon dake minga. To create sustainable livelihood and build entrepreneurship by promoting partnership amongst the stakeholders. Ini hal na itu. Subsidy inode nigi dakarmo ra·chakgipa gita. Indiba partnership inode handshake ka·engjok. Ripengha bajuhane an·chingde. Dal·ang rimbok, chuang rimbok, janggi tangani cholko minggittamko on·engani. Tarigipa Dr. Sangmani, Mukul Sangmani government dongmitingo ra·bagipa ia basin development-ni chu·onggipa ia tangkarangko me·jarangoni jakkalode na·song scheme rimrim man·engnokchim. Da·oha election sambamaniha. Iade NPP-o dakgiparangha man·noane ine tole tole iko manderangna agane pendel dal·e dal·e tariemna program dakbronga. Mana me·jarangoni dakso. Farmers group inggipade nang·ni joint account kulina nanggen. Ia joint account-ni legal sanctity donga. Legal sanctity dongnade, as per the law, nang·ni Societies Registration Act-o pangchake registration ka·na nanga. Somoi gita dakjani gimin da·ode na·song basako iako registration ka·gen? Registration ka·gija on·jok. On·ani ja·mano farmers group-ni tariatjok, iade loose association-sa, legally binding ong·gipa ong·ja. Da·sio angni agana gita minggittam janggi tangani cholko manderangna on·na nanggen ingipa mingsan ong·jaede. Ini gimin da·o skanggipa on·ani ja·mano baro on·kuna nanggen, dangna donga, inade scheme tariajok. Cha·na man·jawa ikode darangba. Anga iko tarie dilgipa Dr. Mukul Sangma na·simangna agana. Da·o bisong mai dakengana, iko FOCUS ine aganimina, scheme-ni bimingko mingemina, EO ine aganimina, farmers group-ni through on·emina, da·ode jekon individual account-o on·na nangachim support-ko ki·rot ki·rot on·na am·saengdokna. Maina ki·rot ki·rot on·na am·enga ikora? Maina ki·rot ki·rot on·na am·enga? 1000, 1000 on·a moa. Ma tangka bon·etjok. Farmer-rangna, game ge·e cha·giparangna jemangna mingia tangkako ra·bachim. Bon·atjokmaia tangkako, sandina nanggen. Knarikengakonba, sandina nanggen. Uni gimin ripengrang, skango anga ia scheme-rangko ong·atna nimna ma·giparangna account kulina nimna scheme-ko ong·ata. Financial Inclusion Program ine agana. Economic Empowerment of Women through Financial Inclusion ine agana. Account kulibo, bitchilna tangka on·atenga nimna seed money ine agana. Account-o chipo, 5000 5 na·simangni account-o nimna. Jensalo an·chingni government-ko rikna man·jajok, 2018-o man·srapgiparang man·rikjok, man·srapgijagipa tangka gimikkode Shillong-chi ra·ekata. Sana on·gipa tangkarangchi me·rang. Ma·giparangna, nogiparangna, me·chikrangna ia scheme-rangko ka·nade account kulisona nanggen ine on·gipa. Da·alo hajal hajal manderangni man·na nanggnigipa tangkako ra·pile patanga. Border area-ni scheme-rangko anga a·bachenge on·jok. Man·ama man·ja border area-ni scheme-rangko skango? Nikama nikja na·song? Meghalaya ingipani scheme-rangko, BTRRS inggipa scheme-rangko, job card-ni tangkachi rama tarigiparangko, wachi arak i·na man·ade black topping ka·e on·na nanggen ine block ge·prakna anga kilometer 4 4 on·a. Dongjajok. Jensalo angni government dongja, do gisik chango Dikkini ring inggipa gita dakeha bon·chong dikaiaba. Ga·suajok. Mai dake scheme dongdonga bon·chong dikna man·jok? Government scheme-haba. Tangkako ra·e katange bon·chong dikata. Uni gimin ripengrang, da·sio angni agangimin gita dakna nanggni bang·en donga. Dedrangna, su·drangna. Na·simang nokdang dakgiparang, okumu dongjaoba, bilsi gimik chana chu·ongoba, neng·e kam ka·enga. Bi·sarangna, dedrangna, donangna. Uandaken a·songko rikgiparang an·ching mikkangchi a·songko dedrangnaha tarie donanggen. Da·ode nokni bi·sarang poraigiparang bilsi 5-o service-in ong·katode ia da·a bilsi 5-ni manderangde chimonge dongsugnok hai. Chimonge dongsungjok da·o service man·jaen. Sak 5000-ni biapo sak 20000 ong·gnok galgipan. Angni skanggipa chief minister ong·o, police recruitment ong·o. Jensalo ia application form-ko suala, police station-o do·ga prakpilama prakpilja. Do·ga prakpilama prakpilja. যখন আমি আমার chief minister হওয়ার সময় প্রথম police recruitment করাইছি, পুলিশ স্টেশনে গোলমাল হয়েছে, অত অত যুবক ফর্মের জন্য হুলুস তুলুস। কেননা অত বছরের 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 জমা হয়া, জমা হয়া। তে বেটাগুলা পড়বা লাগছে না? বেটিগুলা পড়বা লাগছে না? ইলেকশন আসলে ওরা বলবো, বেটি কয়জন আছে? কয়জন পড়াশোনা করছে? হ্যাঁ, তোমার বেটিকে আমি প্রথম চাকরি দেবো। হ্যাঁ, তোমার বেটাকে আমি লিস্টে নিয়ে লিখলাম, এই ডায়েরিতে লিখলাম, তোমার বেটিকে আমি প্রথম চাকরি দেবো। Indini tol·toka election-ode. Pore, are bhai, government-ni chakri ong·katjaode, banoni chakri ong·katgen? Donggipakon, vacant ong·gipakon appoint ka·na advertise ka·gipakon result on·chipjaode, Baroni sakki ong·katgen. Ma·na dononga iako, makoba dake cha·na donongama? Ia gimikko songrime niatbojok. Baditan jokni katta. Gija saksa aganonga, aming golpoemina. Nang·ni Ko knaemina nang·ko grongna i·baming sir ine agana. Angade bilsin baria, badijok da·o ia result-o man·jajokode. Angade service ingiparangde galnan man·jawajok ine ingiparang. Indakgipa dukni kattarangko an·ching knae. Uni gimin an·chingni dedrangna a·songko skang donangbo. A·songko skang done, jatko skango donemina, jatna aro a·songna kam ka·na. Ia an·chingni dol gital TMC. Hai, bakrimtangbo an·ching nai. An·ching sorkariko bang·jajok somoi. Da·alo chu·sokatna nanggipa kamrang bang·en donga. Aro gital dakna nanggipa kamrang bang·en dongkuenga. Uni gimin an·chingni boja china nanga, da·sio angni agangimin gita angni MLA chakatchimo dakna nanggni bang·ako nike. Je dake, jawako dakgijako nigakari dongode sako daknanggen, uni gimin an·ching dakna nanggen. An·ching dakna nanggen. Ia ramako jal·angko Rangsanoha tariama? Kirot kirot tariama? Ampati to Danuko kirot kirot tariama? Rangsanha sanction ka·aba. Hai uarangni Kalaichor, Jikjak, Gopinath Killako Rangsan sanction ka·aba. Hai uarangni Ampati to Salmanpara Purakasiako Rangsanha sanction ka·aba. Ampati Purakasia ramao dolong rimrim timber bridge gimikko sanction ka·a. Terms-o ge·gni mangmang ai uarangni Mandalgre sambao dongengkua. O Chepalgre sambao. Ikoba estimate watetgiparang nikchangeha ong·jaode iaba nongpa. Uni gimin ripengrang, development-ni kamko an·ching ka·na hai. Ia Purakasiana ka·sagiparang, Gopinath Killana ka·sagiparang, songtang noktangna ka·sagiparang, iko chanchina nanggen. Songtang noktangko skang donna nanggen. An·chingni da·o skul poraienggipa dedrang sidrangko skang donna nanggen, bisongni gimin chanchina nanggen. Da·ode bisongde mai dakengana, election-na skang an·chingde manderangko danggachi paisachi mikbokatemna kam ka·enani ku·mongemna mela tuonga bisong. Baita dangga on·gen ia? Dangga bang·ama bisonga? P.A. Sangma salgio dangga bang·amni. Bai danggako on·ania bisonga kreng dokongaia. Da·oba on·ongjokna dia knaonga. Oi, knaonga. Ia district council anga dangga ra·babamo. Baniko dangga ra·ba, mai dake dangga ra·ba? A·chik a·songo tom·tomaniko ra·bana angni Home Minister ong·mitingo. Uni ja·mano angni Chief Minister ong·o. Hai uarangni an·chingni government ong·mitingo 2004-o ceasefire agreement ANDC ming sign ka·a. Ia ceasefire agreement, tripartite agreement ia agana Government of India, Meghalaya government aro ANDC. A·chik a·song means A·chik a·songko demand ka·a, Garolandko. Statehood demand ka·a. Statehoodko demand ka·on silchidare ra·e government baksa bobil dakemna demand ka·a. Indiba jatni nanganiko chu·sokatna niamo pangchake bilsi jakchide an·chingde dakgrikja. Chengo Truman pa salgi mesokangjok Meghalaya stateko mandilna, an·chi pari nikgija stateko mandilangkujama. Uni gimin an·ching agan rikachi, ku·mong rike state demand ka·bo, dakgrikachi, silaichi, gulichi ong·ja. Ceasefire agreement ka·aha. Ua ceasefire agreement ka·o pangchakemna stateko on·kujaoba, A·chik jatna aro gipin tribe-rangna dongimin Sixth Schedule niamo pangchake, ia district council-ko mikkim gnangate, bil gnangate, jatna kam ka·na man·na gita dingtang dingtang bilrangko dakbo, niamrangko dakdakbo ine tik ka·a. Uno pangchake angni Chief Minister ong·mitingo ia niam gimikko chu·sokatna agan rikaniko dake salang walang kam ka·emna Tax Settlement Agreement-ko 2014-ni September jao 24 tariko Delhi-o sign ka·jok. Uno pangchakemina District Council-rangna development-na damgarangko on·atgen. Nokmarangna kachari nokko mikkim gnange nokmarang bil gnange sason ka·ka. Jatni niam ritiko ripingkan. A·kinggoriko ripingkan. A·dok chigilko nirokna. Mai mai dakchakaniko nanga bisongna on·na. District Council-ko bil gnange, dingtang dingtang District Council-ni through, songadam nokadamo donggipa an·chingni manderangna development-ko on·na, ine mina damgako on·na nanggen ine chika. Uno pangchake anga 2016-o damga ra·bae on·jok, crore 100 lakh 71 District Council-na, skanggipa Meghalaya-ni itihaso. An·chingni manderangna ra·ba. Sani pocket-chi anga Santi Mirimbo. Songbakrango seako nikenga, inquiry ong·engkua da·onaba. Complain ka·ani gimin inquiry ong·enga. Banoba crore 6, banoba crore 5, banoba crore 4 dakaren scheme tarimina. Kam dongjana complain ka·a, RTI ka·a. Inquiry ong·enga ripengrang, uni gimin da·alo jatna on·gipa tangkarangko crore 100-na nikbokode, hajal hajal crore-nade pagla chagen ine anga aganama aganjaska. Uni giminsa noktang ba·ku dakgiparang. An·tangtangni noktangko rikgiparang. Nang·ni ja·man noktangko rusiode. Na·a kusi ong·genma? Rikgipade maming saloa nigakariba dongjawa, niba nimatja. Uni giminsa an·ching rikgiparang, anga Doctor Mukul maikoba daka ong·ode, na·simangni pal dakenga ian democracy. Jatni pal dakenga ian democracy. Ian bil, ia bilko na·simang on·aha, iako anga dakkala. Jatna kakket ong·e. Angni A·chik a·songna kakket ong·e kam ka·ako anga aganode dingtang meeting ka·na nanggen. Je obostarangni a·sel basakobade an·chingna man·giminkoba basakobade gimatnaba donga ingiparangko nike ma·sie anga dakaha. Anga da·oba ia example mingsako on·e donanggen. Meghalaya Board of School Education-ni gimin. Anga Chief Minister ong·kuja inode. Anga Minister, Deputy Chief Minister ong·emit. Uno mai dakana, ia Meghalaya Board of School Education-ko pangnan pangnan Shillong-chi ra·e katna ma. Meghalaya Board of School Education-ko Trumenpa Sagini chasongo Assembly-o niamko pass ka·emina. Board of School Education-ko riknade Assembly-o niam pass ka·na nangane, ain pass ka·na nanga. Act, Meghalaya Board of School Education Act nimnangipako pass ka·ane. Ua niamo pangchake, hai ua Turao rikjok. Iko maina Turao rika inemina Shillong-chi dan dan ra·angna demand ka·a, ra·angnaba am·a. Uni gimin dan dan paper-o sea, bilsi 9 paper-o sea, result namjongana, question leak ong·ongana, ia Turao dongiha cholijaonga, ine minarang agana. Uko namatna, maiko dake. Niamko poraijok. Je niamo pangchake ia Meghalaya Board of School Education-ko Turao rikachim. Niamon, ia Meghalaya Board of School Education-ni headquarter-kon sea dongja. Uni giminsa, jeoba songna man·aigen inemna iko danba danba Shillong-chi ra·angpilna nanga, danba danba Shillong-chi ra·angpilna nanga ingipa politics-ko politician-rang kal·a. Public ong·jane politician-rang. Ini gimin anga ia niamko namdapatna. Namdapatnara maina Meghalaya Board of School Education-ni chairman-an hai ua Shillong chaha director hana. Meghalaya Board of Education office-a Turao, chairman-a Shillong-oa, mai dake Meghalaya Board of School Education-ara an·tangna on·gimin daitoko chu·sokatna man·gen, ramram katta ong·ja. Maina Meghalaya Board of School Education skangde class 10-ona amang da·ode class 11, 12-ba Meghalaya Board of School Education-o ga·akjok. Uni gimin unade officer bang·bate on·na nanggen, tangka paisa bang·bate on·na nanggen, chairman-ba Turao dongna nanggen, inemina. Anga niam dakjok, headquarter-ba Turao dongna nanggen ine niamko assembly-o pass ka·e on·a ian Doctor Mukulni kam. Da·alo, Meghalaya Board of School Education-ni headquarter Turaoni kam ka·gipa Doctor Mukul Sangma, na·simangni mikkango aganiko aganenga, ini saktiko nirimbo. Ini saktiko maio man·gen? Hai, ua Meghalaya Board of School Education-ni certificate on·gipako nirim. Mark sheet-ko nibo, admit card-ko nibo, skango angni ia niamko tarie headquarter Turaona skangde, headquarter Turani segipa dongja, da·ode donga. Uni gimin jakna kakket ong·e kam ka·gipa da·alo na·simangni mikkango. Jakna kakket ong·e kam ka·e, mingsing·najok, minggamnajok ine chanchiha, jawa budake on·e dakgrikatemna, police-ni gualna sokanga Dr. Mukul Gujja. Da·ona kingkingni iko aganenga. Comment-rangko nibo na·song. Nang·ni September 30-ni kattako da·onaba aganenga. Ia manderangko anga jail-o dona man·a. Angko matnangani gimin darangkoba jail-o donkujaba anga. Sot gijagipako sotanode jail-o dona man·a man·ja, niam dongama dongja? Donga he. Gamna man·genma Dr. Mukulna? Skango, sianggipa sagi, P.A. Sangma sagi maiko agana? Dr. Mukul Sangmako chairman of all the terrorist organization ine agana. Bodnam ka·a. Anga chakchike donga, indiba jensalo Delhichi angni jinmana a·gilchakna aganjok. Manderang angna chikchak chikchak, Delhini mande, angni ripeng, Europe-o donggiparang, America-o donggiparang angna phone ka·etjok. Aiao namjade iade namaina nie dongenga, case ka·bo inemna. Anga ja·manode defamation case ka·ane, crore 50-na ka·a. Danga deposit ka·emna anga Supreme Court-o. Indiba maiko dakgen? Isolni ska. Dongjajok seng·gipa sagi. Dongjade case-ba dongkugenchim. Siangani ja·mano anga withdraw ka·jok. Siangani ja·mano withdraw ka·gija Depante Demechiko nokkoba anga implicate ka·na man·achim, niam donga iaba, iko dakja anga. Uni gimin ia nangeng nangjeng agangiparang simsakrimbo. Dr. Mukul 30th September-o police-ko silai guna agangipa ong·ja. 30th September-o kajia ong·atna gita manderangko ambush-ko ra·angjok, Garo Hills-o dongjajok, Shillongchi ra·angajok ingipa sawa? Indiba da·alo, da·sio anga aganjok. A·chik a·songna kakket ong·e kam ka·gipa da·alo Dr. Mukul. Ini sakki na·songni ua ambush certificate-o dongenga. Chairman da·alo Turao dongenga. Skangde Turao dongja, Shillongoha director ingipa. Ia director ingipa kam bang·jakchakama ia, iange nibona. Education Department-ni director ingipa kam dakchaktingjamina education-ni obosta mai ong·enga, mai dake ia ambush-ko chalaina man·gen? Uni giminsa ambush-ko chalaina man·jajokode, bodnam ka·emina, Turaoniko ra·e patangna man·gen ine pangnan pangnan chance ra·ako anga ma·sie. O, iade, namja dipate, bodnam ka·na man·a dipate, ia kattade bon·chipjawa, uni gimin niamko dake anga headquarter-ba Turao, chairman-ba executive power gnang ong·e Turao donge kam ka·na nanggen. Meghalaya Board of School Education-ko mikkim gnangate, bil gnangate, chu·sokgipa ong·e kam ka·na man·a nanggen. Ia anga kam ka·a. Jatna kakket ong·e kam ka·a. Ai, amikrang gita dakgipa ong·jani bisong angko mitelkani ka·ja, angni duty-ko ka·angande. Angni daito. Maina angna skang darangba dakja. Maina Turao headquarter-ni aganja ambush-ko dakode skang? Maina executive chairman-ko Turaona ra·bae donjan dakode? Iange nirim da·omangba Director of Education. Office-ona Assam-o songo man·jaengane. Gipinba da·o director ong·ja ia Ambrose ong·enga. Sing·e nirim, min cha·na man·jaenga da·nang. Ia indakgipa manderangna mon gni chilgipana aro mon sok dapetkuara childapna man·genma? Uni gimin pena government-ko chalaio. Kakket ong·e chalainagipade officer-naba kra gita kamko on·gen. Officer-na capacity-ni kosako kam on·atode machine-ma officer mandehaba. Uni gimin limit donga gimikni. Ripengrang uni gimin ia kakket ong·e jatna aro a·songna kam ka·na nanga bang·en ong·e.